Tau manuia malo Samoa Entertainment TV ya pia. Wasilia malelus fulta sanga ele aisa swing ole ati o lau niu mafata ma iai niu e manu ai niu ele atu faleata. Mai waina fa solo pea le pepe mai tumutumu o niu ma mate i fuai lava peitai. Ele o tu mamaina fu el mtanga renga o fatu angala to ngā renga tau mawhai. Mo le tamate ina le o manu ai niu. O mo le mawina le ama mai o fata ma ingo le se. Ai o whaate telele atia manu ai niu. E no nofo i tonu o moe o niu mai lava i le niu muli ma niu ua mawalulunga. O to ulu ifo lava lau moe o niu ma wha awa wai lava. Mai le tu lau mtanga aluenga o whaatu anga. Na whaatino ai le vaenga fau tua o la au toto se o onga o le ngalue ina o whaatu anga o fuala au aina. O koko ma le niu le tu ainga o whaatu anga toto whaatasi. O le na o ongan whaatino ai sa anga si umu. Ma wha mamafa ele tausia malwa ia le lei o wha mai ni seti e wha le angala au ma awala e tonga fiti ai. O le isi awala nau lātou wha la wiloa i tau sanga watua nai. O le ngau stia leo le siama e whaave i el manu ai niu i lunga o niu. Ma pipisi atu isi manu ai niu e mamate ai. Peita ilo wha awau lava fianga o wha toanga niu le tunu. O le talo le tupe wha soa lu o luono lu o lu fitu. Wa watuai ele malo le luas fului vatesimal wha miliona tala. Ele mtanga luenga o whatu angam whainga whaiwai au fiai le lua se fulu tesimal fitu miliona tala mo le atina ina o whatu anga le tunuu. Enisi o tala, o le itumalo ainga le taile o atu iai le whaasalongo le porkalam whalau loa a le SVSG Samo Victim Support Group. Ma o mai whaatasi ai tō tino sa tui malufilufi a poli mauta ma manonauta. O le aunga o le aso, o le tuliloa ina leo ngā ruenga soani mo tangata ta ito tasi. Ma ainga o lo tupu ai sa wanga, ma le whailo atu awala yao na tali atu ai sa wanga, o fea te alu iai Mosef Sosoani, ma le tau o le apa e vili le laina Sosoani, ale SVSG le valu se lau fitu wha. E manino lava le whea o le aso, e le ai se awa noa mo sa wanga i o tātou ainga po nu. Ma whaasoane ai le whaafea ngaingo le whakasa apoli mauta, le sunga pira paunga, a wete fefe ta ule me se. Ile whaasoa tala noa i mawhauwhaunga o mea na tupu ia i lātou. Ile whaasoa na mōli mawina tala noanga i mawhauwhaunga o mea na tutupu ia i lātou. O le nā whaasoa, wailo ai vaenga e tā ua o lo o iai o se awa noa. O le whaatala noa i nai leo tangata nuu i o lātou sa wanga sa ili sosoani mga nulue whaatasi mo se suwinga le lei. Ma whaafta iai SVSG malo au whaatasi o le United Nations Trust Fund i le whaawa waina fsosoani mai ma le whaapaanga e wha o atu lea porkalame inu i tua o whai maawa noa e whaatau nuu ai ia wa onga o whaia ai o le sila fia ai o le tātou tangata o tātou tangata ma oa o mai ai. O le tauwanga tau sala e sa ili ai se la le lei Miss Samoa mea sina Samoa luono o lo o tāpena i aile pūlenga o tūlisi Samoa. Ma whaalau loa mai eita maita i tau vai au fiai Larissa Maria Pona Baker le Miss Tau Messina Island Resort. Pau mau a lam tiu whea waa le Miss Silly Eco Farm. Mille Rhonda Samuelu le Miss Samoa New South Wales. Caroline Malaitai le Miss Quen Samoa. Hope Faith Miss Samoa Hawaii. Whaatafa oi tafa mamao talitali la wipu pafutui. Lavenia to aivau. Le Miss Autalavo e whakasata nunga manono. Loto nuu tolongata, le Miss Niseses Teachers Training Institute. Dilmoa Tucson, le Miss Langoto Resort and Spa. On wha moelo lang longoina al company Telefonia le Giselle e Veni Fiji Airways le SAP ma le Beautiful Samoa. O le tauvangan masina foa se tema mo la le leo le Messina Samoa. Miss Samoa lu o fitu le o wha autu ile ua ta la Messina. E mama e le tavae yona fulu. Tala nau tai au, mai lo Samoa Entertainment TV, tulilo mai antala i vai whanua i le fia na nei.